Televidente, bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Shanice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe, 4 di ougùstùs 2026. Un saludo kordial na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Renny Winklaar ta entregá su retiro komo presidente di partido Frente Sosial Progresivo. M 21 ta pidi madures polítiko i akshon direkto pa solushoná krísis den gobièrnu. Hennyson Thielman di MPB ta aklará ròl di komishon pa desblokeá proyektonan stanká. E debate tokante burikunan na Boneiru ta kontinuá. Señor Renny Winklaar a anunsiá ku el a entregá su retiro komo presidente di partido Frente Sosial Progresivo. Señor Winklaar a indiká ku su desishon ta bin despues di a konstatá ku e meta di e partido no ta alineá mas ku su vishon pa aktividat i progreso, ya ku e no ke keda den posishon pasivo. Awor e ta enfoká riba duna su aporte na komunidat di un otro manera. Asina ta bèrdat ku awe medionan di prensa haña un karta ku mi a entregá na partido Frente Sosial Progresivo, kaminda mi ta presidente di e partido, anto ku mi a tuma mi desishon, mi a retirá for di e partido, ku simple bista ku pa mi evaluá riba vishonnan nobo ku tin, ku ta move den nos komunidat, anto pa wak unda nos por duna nos aporte Si esei ta nesesario. Yo bisa bèrdat, kaminda ku tin un partido ku ta sinta mira, pasobra esei nos ta Frente Sosial Progresivo tabata ta e último añanan, di parti di e lider polítiko a bisa ku despues elekshon ku ta bai sinta mira loke nan ku ta pasando, anto no por tin konflikto. Si bo ta sinta mira no por tin konflikto. Anto Simplemente ta un desishon liber, boluntariamente, ku mi a haña di dor di evaluá henter e situashon ku tin. Anto mi a tuma e desishon aki ku den un posishon liber, un pensamentu liber, mi ta sigui evaluá anto pa wak na unda nos ta duna nos apoyo pa pa bienestar di Boneiru. E partido tabata sinta mira for di despues ku nos a bai elekshon. Despues di elekshon, despues di resultado di elekshon, no e elekshon pasá, e dos bia, di dos elekshon pasá, kaminda nos a bai pa promé bia elekshon. Despues di elekshon mi a partisipá na e lider polítiko ku lo mi no ke sigui ta fungi komo presidente di e partido, asta mi a bisa el'e ku mi ta wanta un ratu ku polítika, mi ta stòp ku polítika un ratu, pero despues di e último periodo di gobernashon ke bo ta mira henter e destabilidat ku tin den gobernashon. Yu hende un sa kinan ta hasi tur kos ta fo'i òrdu, anto e ridi mes mi di ey laat mi posishoná mi mes den un posishon liber pa evaluá i mira i wak kon nos por yuda na pone pone no mas bien pone kosnan kana na òrdu den nos den nos sistema, den e struktura ku nos ta den ki pa e kosnan kanda na òrdu. Awor ke aparentemente ta parse ku niun hende no sa ta kita nan posishon, tur hende ta riba nan trend, tur kos ta bai for di òrdu, no tin un kaminda ku bo ta mira un un liña ku nos tin ku sigui, un liña di kompas, manera awor ke ami a opta ku mi ta pone kompas kana, ta wak den ki liña nos ta kana pa yega na e kaminda pa pa e kosnan kanda na òrdu, yuda pa e kosnan kanda na òrdu. So Boso no por pone un kos kana na òrdu si bo no ta haña koperashon di otro banda. Bo mester hasi el konhuntamente, anto esei ta mi meta ku mi ta hasi. Para, sinta, vigilá, opservá, evaluá, anto wak kiko vishonnan tin, kua di e vishonnan mi ta sinti ku mi ta pas den dje. Anto sin di parti di kualke organisashon ku si e vishon, si nan ta haña ku mi por duna apoyo òf kontribushon na e parti ei mi ta kla pa hasié. E situashon polítiko na Boneiru ta sigui kousa preokupashon. Señor Winklaar no a warda pa ekspresá su opinion tokante gobernashon aktual. Segun señor Winklaar, Boneiru ta den un desòrdu total i e maneho di asuntunan públiko no ta duna e konfiansa nesesario pa pueblo. Señor Renny Winklaar ta amplia. Mi a kabi trese dilanti ku e opinion ku tin den e parti aki ta bo ta mira ku tur kos ta kana komomente Un desòrdu kompleto. Un desòrdu kompleto, kada ken ta riba nan chès, kada ken ta buska un modo pa kulpa otro, kuestioná otro. Anto bo no ta mira niun resultado ku ta bin di ningun banda ku ta bisa, hey, ban hasi esaki pa e pueblo. Anto. Esei ta jammer. Bo comprende? Ma mi tin hopi aña den politica, mi ta un figura popular den politica na Boneiru. Si un persona cu tur hende sa cu nan ta considera mi man drechi di Robby, cu ta compinchi di Robby mi ta, anto cu ta ban di Robby, ta Robby ta instrui mi pa haci tal y tal, pero no ta asina ey, nunca no ta asina ey. So semper ami ta move riba mi mes stapnan, anto Mi ta hasi igual. Ora ki bo ta mira, no a lanta den un kaminda ta nos a hiba un politica ku te ainda ta ta sigui den nos komunidat di korup di korupshon, kaminda nos ta keda kulpa tur hende tur ora. Kiko bo hasi ta korupto bo ta. Anto ora ki agrega algu mas aserka bo anda korupto. Mi ta cuestiona bo. Kico cu bo haci, mi ta cuestiona bo. Anto, mi no sa na unda nos ke bai ke partenan ei. Ami no ke forma parti di e parti di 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 desordo ei, simplemente si lo mi ke yuda restora, duna mi aporte na e parti di pone cosnan cana bek na orde. Esei mi ke, esei mi ta mi ke haci. Lider di M 21, señora Daisy Coffie, a ekspresá preokupashon pa e paralisashon na Boneiru for di yanüari pa motibu di krísis polítiko. Aunke tin fondo i rekurso sufisiente, no ta ehekutando ningun proyekto nobo. Señora Coffie ta lamentá e falta di desaroyo aki pa hiba nos isla dilanti den e momentonan krítiko aki. Mi ta haña hopi jammer pasobra mi tin ku bisa na januari ora nos a kuminsá ku tur e problematika aki tabata tin hustamente na e momentunan ei vários proyektonan kasi kla ku tabata wardando sèn pa drenta òf tabata wardando finalisashon di e planifikashon ku lo por a wòrdu ehekutá dentro di por ta kuater pa seis siman despues ku nos e bululú a start na januari. Awor aki nos ta na un punto ku nos no ta mirando ni e loke ku tabata eigenlijk kant en klar e temporada ei, ku un gobièrnu ku a sigui lo por a kue tene na nan i ehekutá nan. Nos no ta mirando ni eseinan pasa, pero tampoko nos no ta mirando nada nobo tuma lugá. Anto esei mi ta haña hopi jammer pasobra Boneiru ta un isla ku nos tin n'e momentunan aki hopi kapasidat finansiero, ta algu ku semper òf mayoria biaha, hopi biaha nos a eigentlik tabata tin eskases di finansas pa nos pa nos por a atendé kosnan ku nos ta tin gana di atendé. Anto awor aki e situashon ta di tal forma ku nos tin e fondonan, anto nos no ta mirando e proyektonan wòrdu realisá. Anto esei mi ta haña hopi yammer. Dikon mi a pidi e ora ei señor Gezaghebber pa tuma na konsiderashon un mediashon? Pasobra mi ta kere ku na e momentonan aki nos mester por bai na e pensamentu manera ami semper for di 2015 ku mi ta den politika, t'esei mi a boga p'e, pero mi no ta mir'é ainda as such tuma lugá. Despues di kampaña ta bin elekshon i pa ami despues di elekshon nos no por papia mas di koló polítiko, partido polítiko, nos mester papia di nuebe miembro di Konseho Insular ku a wòrdu demokratikamente skohí dor di pueblo eifó pa representá nan i trese benefisio pa e isla i e pueblo aki den Konseho Insular. Den un deklarashon resien, lider di frakshon di partido M 21, señora Daisy Coffie, tambe a ekspresá su profundo preokupashon pa e krísis polítiko ku e koalishon ta konfrontando. Segun señora Coffie, ta parse ku e partidonan enbolbí ta prioritisando nan propio interes partidario na lugá di pone interes di pueblo na promé lugá. Nos ta supose ora ei di por traha nos nuebe huntu pa yega na e benefisionan ei. Nos no ta supos di den e sala di pasangran aki bai hiba kampaña atrobe òf bai sigui ku e kampaña, pasobra no tin elekshon e ora ei mas, ta te kuater aña despues tin elekshon. Anto n'e momentunan aki nos ta mira hopi kla ku e e interesnan di partido ta mas prinsipal aparentemente ku e interes di e pueblo i e isla. I e e timing, e momentum di awor aki, faltando algun lunas pa elekshon, ta hasi hopi difísil pa bo yega na otro mas lié. Si e kos aki lo a pasa despues di un aña òf seis luna despues di un elekshon, bo ta yega na otro komo partido hopi mas lié. Pasobra bo ta bo ta bai un un akuerdo, bo ta kuminsá ku un akuerdo i bo sa ku bo tin tempu, bo ta gana vanuit ku e akuerdo ta kana bon. Pero dado kaso ku mester hasi adaptashon, bo tin espasio pa bo hasié. Pero n'e momentunan aki e tempu ku a keda ku ta hopi limitá. Ami ta kere si nos kita tur dianan liber afó, nos no tin ni sikiera sinku luna, seis luna por ta, mi kier sa nos no yega seis luna kompleto, pa por ehekutá proyektonan. No lubidá ku kada un proyekto tambe ta tuma su tempu. Hopi hende no ta komprondé tin ora nan ta bisa, pero dikon tal kos no a wòrdu hasí ainda? Preparashon pa organisá pa un proyekto wòrdu ehekutá ta tuma lunas. E ta zona abnormal shonnan, pero nos ta papiando na preparashon i planifikashon na nivel di un isla, na nivel di gobernashon i tin hopi kos ku tin ku prepará en samenwerking, den koperashon ku Hulanda tambe. Esei ta tuma mas largu tempu atrobe. Dus no ta asina ku awe bo ta disidí algu anto mañan bo por ehekut'é. Esei ta pone kuné ku miéntras nos ta den e chukumpea ku nos ta aki, Ménos tempu ta keda pa por ehekutá kualke plan òf kualke proyekto ku tin pending pa tuma lugá. Anto mi ta spera ku si no ta di akuerdo ku un mediadó un dado momentu, ku partidonan al kaso den e kaso aki lo por yega na otro sikiera a base di e miembronan di Konseho Insular. Nos laga partido un ratu na banda, sinta huntu komo miembronan di Konseho Insular i purba wak si VJ-nan por haña sea tur nuebe miembro òf sikiera minimal e mayoria di e nuebenan pa wak si por yega na un òf otro formashon ku por dura entre awor te ku mart otro aña Ku resultadonan positivo pa Boneiru. Pasobra no ta make sense pa nos organisá òf pone algu ku no sa for di komienso tampoko ku no ta bai tin niun sentido. Esei tampoko no ta e bedoeling. Mas aleu, señora Coffey a ekspresá e siman aki su speransa ku pronto lo risibí un kontesta ku resultado positivo di parti di gezaghebber enkuanto e krísis polítiko ku Boneiru ta konfrontando i asina determiná e trayekto korekto pa yega na un solushon pa Boneiru. Mi tabata tin un kombersashon ku señor Gezaghebber djasabra, anto señor Gezaghebber a bisa mi ku e lo bai kon ta bisa evaluá e sugerensia i e lo a kontestá mi bèk entre dentro di tres dia. Tres dia ta mañan segun mi tòg, djasabra, djadumingu, awe, mañan. Sí, dus mi ta verwagt un Laga mi bisa sikiera un un pensamentu di señor Gezaghebber riba e proposicion, paso mi sa cu e tambe tin su propio pensamentunan, sugerencianan. Esun di mi ta un di, sigur un di tres sugerencia cu ta bini cerca loke cu mi a comprende cu e tin den su mente caba. No ta na ami pa duna di conoce kico su sugerencianan ta, su opcionnan, pero e sugerencia cu ami a dun'é tambe ta un sugerencia cu ta factibel. Sinembargo, e ta dependé kompletamente di disponibilidat di atrobe miembronan di Konseho Insular si nan ta dispuesto na sinta huntu ku un mediadó pa wak si por yega na otro. Pasobra si for di komienso tin sierto di nan bisa ku nan no ta dispuesto, Eigenlijk ya kaba e, laga nos bisa, e e e e e prueba, e purbamentu pa yega einanan via di un mediadó, eigenlijk VJ-nan e ta un un style di derumbá kaba. Otro ta tambe ku bo por bisa oké, si mayoria si ta di akuerdo, bo por bisa oké, por wak e mediadó, pero si bo haña den un situashon asina un mayoria ya kaba ta di akuerdo pa sinta ku mediadó, eigenlijk ya kaba bo por papia di ku bo por tin un koalishon einan. Pero e ora tin ku bai wak e kontenido kiko lo por hasi ainda. Pasobra mi ta imaginá mi ku n'e momentunan aki tin un mini programa ku a wòrdu stipulá dor di gobiè dor di Konseho Insular tres luna pasá òf ta dos luna pasá ku te ainda nos no nos no por a ni atendé kuné manera debe ser. Kolegio Ehekutivo su deber ta di ehekutá loke ku e Konseho Insular a stipulá. Awor e mini programa ei a wòrdu stipulá Akordá dor di e Konseho Insular. E momento ku nos a stipul'é, nos a pas, nos a papia di, segun mi, ocho luna, bai buska nuebe luna. Entretanto, tantu luna bai pèrdí. Dus awor aki si bin kualke otro akuerdo, tin ku bolbe bai adaptá, ahustá e loke tin riba riba e papel den e e programa ei pasobra mi ta duda ku e planifikashon, e e temporada ku tin pone pa kada kos tuma lugá, nos a pasa e hopi di e temporada a pasa pa historia kaba. Lider di frakshon di MPB, señor Hennyson Thielman, a splika ku e komishon pa e krísis den departamento di tereno di RNO no ta pa tuma desishon, sino pa investigá i konsehá riba solushonnan. pa desblokeá proyektonan stanká. E informashon lo keda tratá ku konfidensial i lo presentá e konsehonan na públiko na su debido tempu, despues ku nan a bai pa Bestuurscollege. Bon, si, nos ta na altura di dje i UPB tambe tabata na altura di dje. Es mas, nos ta tin e reunion ultimo den koalishon, anto den e reunion ultimo ei ta UPB a bisa ku nan tin e desishon, anto ku nan lo mand'é pa nos, pasobra den e momento ei nos no ta tin e desishon. Dus nan mes tabata na altura, nan tabata tin e desishon promé ku nos mes. Dus, i sigur tur e trayekto aki nan tabata na altura di dje. Pasobra ki ta pasa? Wak, e henter e desishon pa a lanta e komishon aki ta pasobra nos tur sa ku tin un problema grandi den nos departamento di RNO. Nos sa ku hopi pèrmit ta pegá, hopi proyektonan ta pegá, anto kontinuamente nos ta haña nos ku hendenan ta puntra kon ta pará ku nan proyekto, si nos por yuda nan ku tal vergunning, si tal i tal kos por bai kuminsá kana. I nos a bisa pa nos por sòru pa kosnan kana bon mester bin un komishon ku ta bai atendé ku esakinan ku urgensia i sòru pa kosnan kana. I si tin ku bisa hendenan tambe ku nò e proyekto no por bai, bisa nan esei. Pero si duna un kontesta pa hendenan tambe sa kiko nan tin òf no tin. Anto esei ta e intenshon di henter e komishon aki ku di kual sigur sigur UPB tabata na altura di e desishon ki for di na kuminsamentu ku a tum'é kual ta sigur mas ku dos luna pasá ku e komishon ke keda instalá. Bon, m'a mira a saka un dokumento ku tin algu di diesinku por shento pero tur kaminda ku nos a buska nos no a mira esei bèk. Dus mi no sa di unda nan a saka e dokumento aki, pero e dokumento ku nos tin den nos poder ku ta e desishon mes ku ta firmá pa gezaghebber, firmá pa eigen sekretaris, nos no ta mira nada di 5% den dje. Ta bon pa nos splika ku e komishon su intenshon ta no ta pa tuma desishon. E komishon ta ei pa krea, pa duna konseho kon pa solushoná problemanan òf tambe kon pa bisa òf pa yega na solushon den sentido di ku ta bisa hende tambe ku e proyekto no ta bai, anto riba e hende tambe sa kiko e tin. E intenshon ta pa dokume informashon di hende, informashon di kompania, etsetera, kosnan ku ta di, ban bisa ku ta di di privasidat, no sali padilanti. Pero no ta asina ku desi, ban bisa advisnan ku nan bin kuné no lo ta públiko, pasobra advisnan tin ku bai Bestuurscollege pa tuma desishon, einan nan lo ta públiko pa tur hende lo por a mira. Televidente, n'e momentonan aki nos ta pidi bo atencion pa e informenan policial. Den oranan trempan di anochi di djabièrnè 31 di yüli, Kuerpo Polisial Hulanda Karibense den koperashon ku Duana a tene un kòntròl planiá di tráfiko na Kaya Amsterdam i Kaya Neerlandia. Meta di e kòntròl tabata pa listra vehíkulonan riba transporte di artíkulonan prohibí. Durante e kòntròl aki a para i kontrolá dies vehíkulo. A konfiská dos kuchú, un machete i un kantidat chikitu di supstansianan probablemente narkótiko. Kòntròlnan di tráfiko ta kontinuá. Djabièrnè 31 di yüli alrededor di sinku pa djesun di anochi a detené un dama di inisial JJO di 27 aña di edat na Kaya Elvira pa destrukshon i maltrato di un ámtenar den funshon. Detenshon di e sospechoso a tuma lugá despues ku djaweps 30 di yüli el a drenta un establesimentu di hóreka den Centrumgebied ku kara tapá i a destruí un vitrina. Despues el a bandoná e sitio. Durante su detenshon, e sospechoso a resistí fuertemente i a maltratá un agente polisial. Tambe a konfiská supstansianan probablemente narkótiko i otro artíkulo relevante pa e investigashon. Djadumingu dos di ougùstùs alrededor di diesdusor di mardugá, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un kaso di hinkamentu na altura di un bar na Kaya Korona. Despues di investigashon a resultá ku algun ratu promé un bringamentu entre dos persona a tuma lugá despues di kua un persona deskonosí a hinka su víktima ku un arma blanku. Despues di e insidente e sospechoso a bandoná e sitio. Ambulans a transportá e víktima pa hospital pa tratamentu médiko. Ta investigando e kaso. Djasabra un di ougùstùs, alrededor di binti pasá di kuater di mardugá, a detené dos sospechoso pa violashon di lei di arma di kandela bes. E detenshon a tuma lugá despues ku algun ratu promé a drenta notifikashon tokante un outo sospechoso ku tabata move den Nikiboko. Na yegada di polis no a topa ku e vehíkulo en kuestion. Riba un tereno habrí na Kaya Chogogo a topa ku un baiskel eléktriko. Durante kòntròl mas aleu a resultá ku e fatbike ta registrá ku un keho komo hòrtá. Miéntras polis tabata na e sitio a mira un outo ku tabata kuadra ku e deskripshon duná. A duna e shofùr señal pa para pa un kòntròl. A listra den e vehíkulo i a topa ku un arma di kandela. A detené ámbos okupante di e vehíkulo. Ta trata di e shofùr, un hòmber di inisial JAM di binti kuater aña di edat i e pasahero, un hòmber di inisial JCLM di 36 aña di edat. A konfiská e arma di kandela, dos arma blanku, un bivakmuts, e outo i e fatbike pa mas investigashon. Dia 3 di augustus ultimo, Animal Shelter a celebra 43 aña di existencia. Pa e organisacion, esaki ta un momento critico pa cambia e mentalidad den comunidad tocante cuido di bestia. Den cuadro di esaki lo lansa un serie di 10 episodio produci pa Energia TV, cu ta duna bista den operacion diario y pasion den e trabou cu ta tuma luga patras di cortina. Awe nos ta celebrando 43 aña di existencia di Animal Shelter Boneiru. Ta un ocasion hopi special pa nos. Y tambe nos ta celebrando e lansamento di e prome episodio di un serie cu ta yama Inside the Shelter, cu ta un serie cu nos ta bay televisa na Energia TV y diferente canal di social media. Caminda e publico ta bay wak con e trabou paden di porta di shelter di Boneiru, ta kiko ta pasa dia pa dia einan. Con e trabou duro di e voluntarionan y staff cu ta trahando na Animal Shelter ta cada dia. So, anochi nos ta pasando un anochi hopi ameno, pero un celebracion dobel un dia mas, pasobra nos ta celebrando nos 43 aña y a la vez nos ta lanzando nos prome episodio di Animal Shelter, Inside the Shelter. Dicon ta asina importante pa boso mustra kico ta pasa den e shelter? Nos ta kere un di e principal reto cu Animal Shelter tin awor aki ta e parti di concientisacion. Nos kier concientisa nos pueblo, nos comunidad, riba e importancia cu tin e cuidado di bestia. Animal Shelter ta solo pa cuida e bestianan cu tin problema di seguridad of algun problema di bida como tal, einan e bestianan ta bay, pero ora cu e bestianan ta cla pa bay integra nuevamente na un hogar, nan por bay. Anto, esaki nos kier concientisa e pueblo cu e shelter no ta un lugar caminda bo por laga bo bestia einan anto lubida riba nan. No, e lugar ta un lugar di transito, caminda nos ta haciendo esfuerso pa mehora e calidad di conducta di bestia, anto laga e bestianan ta cla pa bay un hogar nobo. E parti di esterilisacion tambe ta algo cu ta un reto pa nos, pasobra nos sa cu den nos comunidad nos tin tiki conciencia riba e proceso di esterilisacion di nos cacho y nos pushinan. Pues nan ta reproduci libremente. Esaki ta trece como consecuencia un crecemento hopi alarmante di e cantidad di bestianan cu nos tin. Nos tin cu tuma mas conciencia riba esaki y esaki nos por haci a traves di un programa di esterilisacion. Hopi di nos hende na comunidad no sa cu e programa aki ta completamente gratuito. Pues, si bo tin un cacho of un pushi cu bo kier laga esteriliza, bo por tuma libremente contacto cu nos, nos ta avisa cua ta e procedura cu caminda bo tin cu bay, anto bo ta haña bo bestia esteriliza di un forma completamente gratuito. Esaki ta parti di concientisacion cu nos kier trece dilanti pa nos comunidad. Mi kier gradici di curason na un persona cu ora cu e idea a bini, anto mi papia cune, el a bisa mi mesora, yes. Cu ta Emilaila Coffee, e doño y director di Energia TV, cu ta e producer. Nan a traha e video aki, nan a bay sigui traha henter e serie pa nos. Un aplauso pa Emilaila y su team. Sa cu Emilaila a haci esaki cu amor, cu curason. Pero esaki no ta unicamente un trabou di un hende of un grupito. Tin henter un structura tras di e producto Inside the Shelter. Nos tin staff, tur staff di Animal Shelter cu ta traha duro dia pa dia. Awor aki nos a wak un par. Nos a wak Ursula, nos a wak Sane, nos a wak un par. Pero tin hopi hende cu ta traha. Inside the Shelter. Loke ku ta uni nos ta e pashon ku tur hende ku ta aportá na Animal Shelter tin pa e bestianan ku nos ta kuida. Ku e seri di dies episodio aki, produsí pa Energia TV, nos ke duna e komunidat un bista di tur loke ta tuma lugá patras di kortina i kon nos ta funshoná tur dia. Ik heb alles begrepen wat hij wilde zeggen. Dat kwam echt uit je hart. En dat is, denk ik, wat ons allemaal bindt. Iedereen die een steentje bijdraagt aan Animal Shelter. Dat doen we omdat we een hart hebben voor de dieren waar we voor zorgen. Of het nu is via de Parkoes en Kroesmarkt, of het is als onderdeel van de dagelijkse operaties, of als het is achter de schermen. Mensen die, jullie hebben ze misschien allemaal wel eens zien staan, de inzamelingshuisjes die bij verschillende bedrijfjes en zaken op Bonaire staan. Daar zijn ook mensen die iedere maand een hele ronde maken om daar de donaties die zijn achtergelaten door toeristen of inwoners van Bonaire te legen en dat allemaal te regelen voor ons. Dus we hebben een heel groot team van mensen. En met deze serie proberen we een inzicht te geven in wat er nu iedere dag gebeurt. Zij het op de shelter, zij het achter de schermen. Onze sponsoren zijn super belangrijk voor ons. Zonder sponsoren zouden we het heel moeilijk hebben. Dus namens iedereen hier, degene die er zijn, niet iedereen kon er zijn vandaag. Heel erg bedankt om met ons deze reis te willen maken. Daarnaast 43 jaar. Velen van ons hebben maar een stukje van die 43 jaar meegemaakt. Maar als ik voor mezelf spreek, ik ga alleen maar voor de drie vooralsnog mee. Maar het is zo'n leuke manier om bezig te zijn en te zien met z'n allen hoe we het asiel een stapje vooruit kunnen brengen. En iedere dag de dieren die daar van ons afhankelijk zijn, weer een fijne dag kunnen geven. Dank jullie wel om hier te zijn vanavond. En laten we zo dit even samen vieren. E diskushon tokante e burikunan na Boneiru ta sigui oumentá. Mientras ku sierto organisashon ta kuestioná nan presensia, investigashon sientífiko ta prueba ku e rasa di buriku African Nubian Ass ta un parti esensial di nos patrimonio. E berdadero problema no ta sinta den e animal mes, sino den e defisiensia di maneho di sushi. Ta ora pa nos trata nos kultura ku rèspèt, debí ku e ta meresé esaki. Señor Al Catafulmo ta amplia. Situation now is we have donkeys in Bonaire that are part of our heritage. The community wants them. They are a special breed of donkey. We sent samples to Texas A&M and they came back as African Nubian ass that are eliminated in their homeland. I said, which is not a, not that's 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 an issue, but it's not important. The important thing is it's part of our culture, and they should remain on the island in safe areas. Years ago, we made posters, "Welcome to Bonaire." That we love our animals. The donkeys and the loras cross the road, drive carefully, and it should have stopped years ago. But there's a conspiracy with people that want them gone. Biologists that have no clue what's going on in Bonaire, and also some people that are on their side, some people like the Donkey Sanctuary that are profiting from the donkeys, right? The problem now is that the plan we had was to remove them from town and roads to safe areas, keep them monitored in an amount that's not harmful for the land but healthy. The donkeys actually help the land. They're putting them back in parks in many parts of the world to help regenerate the land. So this nonsense that they talk about, that the donkeys have to be removed, they're eating everything, that's not the case. So our plan, if they put in place years ago, you wouldn't have donkeys on the road. You wouldn't have donkeys turning over people's trash cans and whatever. That's another issue. The problem we have here is not with the donkeys, it's with the people. They're not securing their trash cans. They're not closing their gates, in their yard. And it's a serious situation that needs to be fixed. Some places in the world, you get a summons if you don't secure your trash can. And these things have to happen here. The awareness needs to be done. And the problem we have, again, with the people that want them gone, like STINAPA, all right, they go to the schools and they're telling the children that donkeys don't belong here, that they have to be removed. And it's part of our culture. How does STINAPA have the nerve to go to the school and try and change our culture? It's amazing what's going on. So awareness, like you say, is what's necessary. We have done our best, but it will continue. E situashon di burikunan aki na Boneiru ta yegando na un momento sumamente krítiko. Datonan i un kantidat di sifra ku a keda presentá ta haña kuestionamentu pisá i severo, komo ku nan ta leu for di realidat di asuntu. Ta bisto ku e enfoke i e kousa tras di rapòrt mandá pa Hulanda ta enserá interes mas profundo ku simplemente e maneho di animalnan. Michael Obersi ta duna mas detaye. Ok, en realidat e burikunan no a bira mas tantu. Tin un par di sifra ku no ta kuadra ku berdat ku a wòrdu saká den publisidat ku no ta kuadra ku berdat, pero ta e ta fit agenda di esnan ka ka laga hasié. Burikunan a yega Boneiru na 1526 dor di Juan Ampres, Ampies, Ampues. Anto e burikunan no a nan ta mira aki nan atrobe kontradikshon ku no ta kuadra ku e bèrdat kaminda ta wòrdu publiká na sierto organisashonnan ku ta benefisiá nan organisashon ku nan ta bisa ku e burikunan a wòrdu tresé pa transportá salu. Pero si nan a bin na 1526 Boneiru, anto e eksportashon di salu a kuminsá durante di e hulandesnan na 1631, mi kier sa, ke men tin 100 aña di gap, ke men ta bèrdat loke nan ta papia. Nan por kambia historia pa benefisiá abo. Entonses, esei ta loke ta susediendo, manera nos presidente a kaba di splika awor al, ku nan ta kambia e historia, kambia e realidat pa fit nan agenda ku nan rapòrt ku nan ta manda Hulanda, ku ta rapòrt falsu. I tambe nan ta hunga ku kantidat. Nos tin prueba ku for di 1721 te ku 1950 tur aña kuantu buriku tabatin na Boneiru, tabata inventarisá. Boneiru e burikunan tabata den veld i no será den kas. Algun tabata wòrdu usá na kas òf na durante ku salu bin, algun tabata hala, berdat, e salu. Pero mayoria tabata den veld. E motibu ta ku nan ta ora bo mester tatin un hende ku ta tama e buriku, anto bo por a haña hasi uso di dje. Na 1958, mi kier sa, nan a introdusí karetera i outo ku eseinan, tabatin 80 buriku ku a wòrdu saká liber. No manera nan ta bisa mil i piku, no ta berdat. Ta 80 buriku ku ta a keda den stat. Bon, e kantidat di buriku ku Boneiru tatin tur tempu tabata ta 1100, 1200, asta el a yega bati 800. Nan mes ta regulá nan publi na kantidat ku nan ta. Un kos iróniko ta ku na 1970 tin un rasa di buriku ku yama African Nubian Asses ku a wòrdu extinct na mundu, nan no a mira nan mas. Iróniko di tur esaki ta ku al nos organisashon a manda un DNA na Texas i a resultá ku nan a wòrdu extinct na Boneiru, nan ta bibu ainda, dus ta un mina di oro. E Fundashon Bonaire Donkey Protection League ta oponé na e maneho di awendia di Donkey Sanctuary. Segun e implementashon di e kontrakto aktual ta enserá kapta i enkarselá e burikunan hembra. Ta kousa un desbalansa destruktivo i ta menasá nos patrimonio i kultura. Komo solushon, e fundashon ta presentá un plan integral elaborá pa ekspertonan pa move e burikunan for di kaya pa áreanan sigur. Kaminda por tene nan bou di kontròl sin perhudiká naturalesa. Some years ago, the Donkey Sanctuary made a contract with Frank van Sloba. They gave it to Kroon, and Kroon, not really understanding that these guys were not professionals and they didn't have credentials and they absolutely knew nothing about wildlife, they said that the females have to be removed, the donkeys have to be removed. They made a contract. The contract said they should catch all the donkeys, right? They should keep the females, castrate the males, and put them back. You know, the contract was a disaster because we need the females. All right. In one year's time, 100 donkeys went dead to the landfill, carried in a trailer by Donkey Sanctuary. All right. That's not a solution. All right. The solution we need, holistic balance ecology approach. Okay, it's where we get together, we work together. All right. We asked the Donkey Sanctuary many times, let's join us. If we work together, we can fix this. It should have been done over 10 years ago. They refused. All right. When the landfill called me and said they were bringing dead donkeys to the landfill, I went and spoke with Kroon. He met with people. All right. He met with, I had to meet with Yuckimer and Franklin Sloba. They said in 10 years, there'll be no more donkeys on Bonaire. I said, I don't agree with that. First of all, the donkeys live to be 50 years, so 10 years is not enough. All right. So at that point, we started our foundation, Bonaire Donkey Protection League, and we worked on solutions. We have professionals from around the world. I mean, wildlife professionals, equine professionals that helped us put a plan together that'll work. And a holistic management plan is what's needed. It'll protect the donkeys. It's good for the nature. It gives our heritage and culture a chance, not taken away by strangers and foreigners that come here with rules that don't belong. But that's the plan. The plan has to move them from town and the roads to safe areas. All right, keep them monitored, keep the population to an amount that's safe and healthy for the land and not harmful, and it'll work. What we need to do is have the government understand that our foundation, George Couture, myself, Michael, people that have the credentials, that work with donkeys for 50 years on the island, should be the authority, not Donkey Sanctuary that's catching females and destroying family groups. And the family groups become getting destroyed. They're creating herds of males. With herds of males, now they're doing damage. The LBV, there was 40 or 50 at one time. The small family groups drink water, walk around, eat a little bit, come back. They don't do damage. So the plan needs to be changed. All right, they need to understand that they got to stop catching females. They're still doing it. They get $70,000 a year now to catch at least 30 females a year, which is destructive and not beneficial. Televidente, asina aki nos a yega na final di otro edishon di E-News, di Energia TV. Nos ta pidi pa sintonisá anochi e programa spesial Inside the Shelter, ku ta mustra e bida diario di un shelter di animal aki na Boneiru. Esaki ta tuma lugá anochi 8 or en punto. Nos ta gradisido pa e sintonia i ta deseá un felis anochi.